Maça talay kısıklar oldu. Basımızdan ötken Aysıktan ekemizi gana eski aladım. Şimdi dostluğumuz uzağınan bolıp barlık jasıklarda Kartay Çakka deyin birge körü vereyik. Osman dayımız erten prezident bolsın deyip aytayın desem prezidentin jumısı kıyın eken bilem oğan beymeysin tabi. Ölse kele bayağı dayın kışkentay balalarga prezident bolsın әнші болсын, немесе сыйлаған, халқы сыйлаған сондай азамат болып, бәріміздің берейімізді асырып жүреміз. Сол. Біз әрәне келісіп қойғанымыз ғой екеміз. Көп сөйлемейін, үлкен рахмет. Қайырлы күн, құрметті қонақтар. Бүгін үлкен той болып жатыр. Тойғаласын, өте қуаныштымыз. Мен бұл әулетке жансая арқылы таныспын. Жансая екеміз бір мектепте жұмыс жасадық. Әріптес, біз сондай биязы, керемет, әдемі сұлулығына, тән сұлулығына жан сұлулығы сай, сондай керемет қыз. Кет бар жатқанда қимай, сондай бір әдемі қоштастық. Бірақ Аллаға шүкір, жансая кеткеннен кейін жантөре інісі бізге жұмысқа келді. Мен орталықта қазір вокалдан сабақ береді. Сол енді дәл қазір қобал сөйлей алмай қалдық, Димаш кіріп келді. Ал Димаш осындай өпе саған да жұғысты болсын, үйлену тойының басы болайық, көп балалы әке бол, әмин! Қарсын қарам, қа?